Ane baje bate tenga chitengi na kuraje te gukwa oyolenje aeto yo se planiech bona chinga kina chichi kundi na ko tevinga chinga kina chichi yes maite na ya nkana ora te bia ba ndaba mino ngo manye tengo chande na chanka ora ka gari ke na kundi boli ya kundi nanga ya kundi yungo moromole ne pikiti baje ko sio kero ko sa ko ruita na ka monto ka gari ka o kare biye ebinte na bi wanse ya kundi kali ke tu abaganyire no nya no yo ro ko tenere ga se ko rusugo ibune ko so akata bunga ya to rigo jiande ko rusugo ngake nte bianse ora ngitore dawo ko rusi to ntushi na ndi muroje ng'abantu boka batebire isiko yoke ukari gukura naro cyo mondo ke to tabanga ntuto ganyete torara kuruso bona ngaki bakomo banga ngaki akobanga abantu kuruso hakinende ntunko bangu to bote ntubono toroje nga isiko ko yaitabire bona kurunka ntuno batabanga authority ya nchenda ke bona jinga kije ikire nyakundi nchenda ke bona nrumu gusio okugweka no abamata baito mata traira Rera mbora ka bangire binta batebya abantu bamubonga ingo tani left mokoli tani left paka left tuatani paka tuatani gusi paka bokulia abantu batani left ka tenga tani right abantu batani right ndio no te tra engeri ine te ko beko kurugusi ko jendi si itabire abasani kuro mulima batebire nga ntuto retia inu tokanyete ndibona mangana ito na makenya nyakundi nongo chakatabanga ntono mwana yetu naso kire na otole mayai baga to left right forward march umate chi professor siasa nechi nyingi chi professor siasa nechi nyingi otagara siasa okoye guji yani okosomi gobakana nayo sinyenga ngayono ngwanza yendongirie kebego chakario osialelwa mabere ga abantu batenga twako iroko boko genda mutu charity so musonga gata wanga kiata charity begins where at home ye kero charity anzele ko ruke ko rekana ngambu yamole ye ko babi ayekole bolinga nkige ko gera njene bole tinaro je story abageni mbaje tabaya sana waje te kitutu chaji ngioro ngiye ko roro chaba getinya babaje te garo igwete ngamonta na baraja tare kuchika tare mbi kutono bojo ko tema ngamba buruka nikoruka baraburuka niyake Pakoyo mona iwe to gata umu na getena na iwe to yo mo tarang o tabangi sara irote ando wa tu cha barata te ni sara irote di na bando bari ngisiko bari getiria ndo bwate mekutano kangana amanyete boli nyakundi njenko manyande kara bantu abaraso musikoli endo kiriyo manya nyakundi enenjira ya moyo gotaka kusalia lieta liegesa aye boli ngwanya korora no muruyo go chiko monta ende bakakamega mambia ayo watange karari ngeka kamega nanyore ta abantu bali siko bagurukwa baro bali getirianda bali siko kwanye ko iwande kuto kunoko cha gutore kia machaya naende inchegesegese no ene kero muga ko ya gachirora rakisi paka nunyore tanaje tekitutu yenyene bungwai tokabutora baka agarara bungwai nyomba diria ko liyo president ngo yeto ko imakarandi matanga njibana nara irene iwa bantu isika bago totanyegere timura totanyegere rito ko babwate si umanyete iko bali biya lakini wane kero mugusia sokire abagero baito ko mata tata basere ngabana barogi aba bali ngisi ko butuko babege tichanga bako bange bito onyirende tudabari gutonanga rina ritu ataritere riri achitakarara bungwai gutonanga rina rirende tu achito tutu meno nebishi ngo yeto ndo gutomugaka gabo getumambe gatabanga aya mimi nimelala kongwae nikimekunya chai tulikula ondeta kwani lakini wanese ngejo tu asogire ono tuonjo yiro tokale ko kwa bari I hope ngo mwana minto chaveti aba geni are to tempo ya baje te ya sana lakini ende nere tikaira nenya karo muntu sikete ke esa kyo mubusi achate byo mumurori atere ne bunge asabo kwabera ochese esa kyo mubusi yakundi taligento kia sana umaite no jabu wana no nyatinka bwati jombe yu ese nkare begeto na naka nyomba kana ko banyansi ayesike
ntarire buye igonya nakori Ngore watango boko ngene keninde abwate keninde kam na jete ugo kongo mugeni ari akangero ngori ne Nigesanda giyate ayete bangana jitu mugeni nkanyuro ngori bantu balimbi yabangeneti oinara masikani umanyete na nyorete nyakundi isiko gabasiga abantu gitaba bako batinya kubatura baonte yani kwenu mnaalika wageni na mnaanza kuweka mikutano ya uchawi igobona ibunanga kitoko sare digo dieta ngai gobona mai tingo tangana ule tayanga abantu bali mbaisha nibo president ye karo togo chiyo abaguru chianga baso mikutano ya boro gibutuko I hope umwana Jafet nyakundi ende nyakundi mai teno mwana wata very good promising future aise kuweka bia matana bogo twale future promising lakini otebe getu bia naendo gwesa dieta ale ko liyo mumuroria amotenga tenena bunge gente que tangani no gosaba amavera ese que saukyo mugusi inivaiti ari komotura tenia motenga no eni chivasia onye tori gosaba kwavera ngo kwireneri abongo liyenjere ndensa bake kanisa yana yagachu asaba kwavera gochase a community yo mugusi yakundi abatanga tomu gwatu tubobe ngakito igamine tigote banga boge tutunera bete aya ko gwata bobenko nyakundi onye ndiri ata ito gotobeka igara gotebanga ona itete gaige kero na chita ngataka kora mache butuko ekero naso gete kwa ende tuka ona nyorete se yemesete ngagwenda ngakora mache ane buya ngere ne room nkara ine positive lakini ocho goto egento giyo kagero kinyorete ngantu na barogi liri chikura bae kuri kuna nakobori nko igwete muntu onde naro chete kisi nonya no rusira ira onde naro le gotara na rairo chitaka turuka barogi lakini bone sengenjonga mwana oyo mubwaba gusio kurukumatianyi osoire gukwana buya bona baonchigire nga tokanda ari gatora bakorogani toboro kabaro gitogo sako chisika tatayonga bagusi balimba konyana kende bagutuoma butuko na mangana magama chafu anje ngo igero mu murori esenda abanyore bunge ni monta ebinga egendo kware gokora okware goterena boli sene no chinza chiamugaso osabege sakyo mugusi amabera nyakundi koro mugwakiri moko genda koti ono lende botalibo benabori talibo benako ingiria mogina bono ngo chabwe bato tenga inga ani eso kwenda koti ni community engi mate ko defend ani agorora mete community engi ma togo ikotora togo defend community engi ma ibono siasa toro manyete emangana siasa ga ko ba dealt with kisiasa bia kabisa okware goterena boli sene no chinza chiamugaso osabege sakyo mugusi amabera nyakundi koro mugwakiri moko genda koti ono lende botalibo benabori talibo benako ingiria mogina bono ngo chabwe bato tenga inga ani eso kwenda koti ni community engi mate ko ba defend ani agorora mete community engi ma togo ikotora togo defend community engi ma ibono siasa toro manyete emangana siasa ga ko ba dealt with kisiasa bia kabisa mwanje mwatajida kamera ngebe sana bero chisa bero chama menya baraka etamwenya yeskuru yahikire gaiga na chinga kichiga